Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, saan mo mga kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan nin Lunes, petsa 31 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kamiyan sa indong kay Riba, dengi pa, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po, ang sa inyong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Ang programang ini mga kaaksyon, natod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, siyempre, katabang nakatabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, partner. Masiram na hapon, It's partner. Monday afternoon. Lunes na Lunes. Punan ka, partner, dapat positibo. Medyo ngunyan, partner, karo pungag ako ora mismo. Parehas kita partner, grabe ang gatulkan sa kung tutulnan. Medyo paas-paas ka man Paas ora din, mismo. yes. Parte siguro ini Di daw partner kita, kan. di daw kita, partner, mga positibo. Dai partner. Kasi Positibo kan, ang pagkahapon da. positibo ang samuyang pagtabang. Positibo ako, partner, sa sipon. Ako man partner, medyo talagang, siguro, kan mga nakaaging aldaw, Aram mo ang klima tangon yan, partner. pagal-pagal paano? kita, Minauran, Minainit, mainiton, malaog ka tapos sa- kasudma, partner. malaw ka sa aircon, Aram mo na ginibo ko, lugar. partner. Nagpako ako nin buko. Kinargaan ko kiyelo. May gatas. Kaya kapungag ora Nakainitan mismo. ko, Inom-inom ko, partner. Ayan. Siguro nakakabang ang container ako. Grabe man. Oh, grabe. Araw mo partner, ang buko, nakakapadagdag daya. Kan? Pagkapriskuhan. Yan. Ito pagkapriskuhan. Pagpadagdag ding lakas. Eh di, sabihan mo si Ago mo, mag-iinom ning buko duman sa ibang bansa. Ano niya man duman? Pag uli niya digdi, yo. Ka talaga. Takaring pag-abot niya digdi, bako ng buko. Kuprana. Ang luwas, partner, oil na. Oil na. Ayan. Maray na pagkahapon sa liwat abi mga kaaksyon. Aha. Aldaw kita ning Lunes po ng tatulos partner an sa tuyang mainit na diskusyon. Oy, sabi, mainit na sabi, pag-ulay. may bisita kita digdi sa Bicol Region. Yes, bisita mo niya na pagka Ano yan, importanteng aldaw. tao yan. Siyempre partner, Ah. Chief PNP. Ano? Oh. So, pinakahepe kan kapupulisan sa Bilog, na Bilog Pilipinas. na Pilipinas. Ayaw hindi sa Bicol mga kaaksyon. Si PNP Chief Police General Guillermo Ilazar. Ilizar. Siya nagpalit baga kay Kwan. Kay Chief PNP Sinas. Yes, so, madali lang suwano ni Sinas, di ba? Oo. Maski si Chief PNP Ilazar, garo may 6 na bulan na sana bago magretiro. Bago magretiro. Pero malay ta, maka-extend. Yes, oo.
Yan partner, ang pinag-urulayan Sa mo yan, bagay, kadakol na mga aktibidad. kuyan pa ini, NCRPO chief pa lang ini. Yes. At saka QCPD chief pa lang ini. Nailing ko na kung gurano ini kaaktibo sa mga pigigibo niya Magayon. bilang opisyal kan pulis. Magayon partner sa mga binurutasan, natataramon, as in pagirumdom ni Chief PNP. Kuyan ini partner ini si Chief PNP Guillermo Elizar, kuyan ini, paborito ini kan mga pang-iriba sa media. Nata. Kasi maliban sa performer ini, grabe ang performance, maray ini mag-explicar at saka anytime yata pag-iapudan ini, minasimbag ini. Pag ilingon mo baga partner, aki pa no? Oo. Kasi magayonon ang sayang tindugan, Oo. putis partner. Una ko nga ni partner, si Richard Yap. Oh. Niya ko Pag naka-face baka niya mask. ko may pelikulang pig shooting, si Richard Yap. Pero nagpapil partner, na ang Chief PNP. pinaka-binutasan na mga Tataramon. Actually, yaon digdi partner si Chief PNP kasi ang mga pinag-urulayan digdi so illegal drugs, so ito mga na-confiscate na mga loose firearms. Kabus na illegal. Yes. And ito pang mga other partner O yan na partner, mga nata may arong activities. kayan. Nata may arong kayan. Pinunan partner sa aktibidad Kasubago sa sarong flag raising ceremony. Ayun. Tapos partner nagkaigwaman partner kan pagtataonin ayuda para sa mga rebelde partner na Aha. nagbalik loob. Ayun. Ayan partner sa mga gamit iyan na mga gagamiton digdiyo sa programa sa aktibidad mensahe kan ni PRO. Chief PNP partner, pinag-reiterate niya o rinitiirar niya sa mga kapupulisan tadig sa Bicol an sa indang obligasyon en trabaho Yes. sa mga namamanuan. Iyan partner sa ceremonial turnover iyan kan mga ekipahe, Para mga sa PNP. kagamitan para sa PNP. Oh, yun. Pati yan ang mga tukawan na yan. Yes partner, syempre ta Ayun. Pag may computer computer ka, set iyan. Oo. Ayan. So, dakulon partner na katabangan subot iyan digdio sa mga kapulisan sa Police Regional Office 5. oho. Donated iyan partner. Dakulon, iyan Oh. pa partner, May mga restoration. patrol car. Yes, bagong patrol car kan PRO 5. Oho. Magagamit iyan Pira yan, partner. pira yan. Saro lang. Saro Dugang lang. man sa nakaya iyan partner. Dugang. So mga nakaaging bulan bagay, gwa naman talagang mga bagong pig. Oo. O yan, ano naman yan partner? Ayan partner, so mga na-confiscate na mga loose firearms hali sa mga rebelde. Ayun. Tinawan sinta partner nin Gusto mong sabihin ining mga nakabunit na ini, iyo dating mga rebeldiyan. Oo, tinawan sinta partner nin mga food packs, sarong sakong bagas, as in cash. Oho. Pag nag-turnover ka baga partner nin Badil, may kakibot na kwarta yan. Ayo, yeah. Programa yan kan gobyerno eh. Correct. Programa yan kan gobyerno na talagang dagos-dagos na pigi-implementar. Oho. Ayan. Yan so mga gusto mo sabihin, nagbalik loob na Balik sa pamahalaan. loob sa pamahalaan. Anong particular partner ang tinawan doon ni Chief PNP na Ang pagirumdum mga- sa mga kapupulisan ta? Correct partner. Malinig sa hanay kan PNP, particular partner sa mga may mga ranggo. Oho. Aralangkaw partner. Sabot sabi ni PNP chief, mahiwasan ang pagkakaigwanin cleansing in rank. Sa mga ranggo partner. Ikaduwa ang pigtawan doon ni PNP chief ining sa recruitment. Anong Dahil sabi na niya? dahil tolerar partner itong may mga backer system. Dahil na pwede sumay mga Aha. padrino. Correct, padrino. Kasi dapat ako Duman naman sa mga opisyal kang pulis, bawal man ang palukuluko. Yan. Kasi dapat matawan talaga nin pagkakataon tsansa itong So, mga talagang deserving. mga deserving Oo. na mga gusto magserbi na mga uniform personnel. Personnel, kang PNP. Correct. Oo. And sa rupa partner, ang sabi pa ni Chief PNP Lizar, ito da partner na mga eskalawag. Mga Iskalawag. bulok na pulis. Idagit dyan si Dagit Kuya, siya si dyan. PNP. Tataranggalon niya partner. Oho. Kung mga mild man sa nadaan, ang mga Di- ginibo, tatawa ng second Dagit chance. si Chief PNP sa Parakutong. Yan. Dagit siya duman sa mga apuira kang pulis na kolektor pa. Kolektor pa. Tapos yung pa ngayon mga maurag. Oo. 130 firearms partner ang ipig surrender ang mga na-confiscate sa bilog na Dahil man Bicol dagit si region. Chief PNP partner duman sa mga pulis na dahil tataong mag-ticket kan traffic violation. Saro pa yan partner na dapat kung ano ang sa pig-impusar, dapat aram mo itong Oo, mga ta kung do's and minsan- don'ts. Kung minsan partner, medyo nalilibong man ako ta.
Sinda mismo day Arab kun minsan bigay Yung militar. baga, paano mo tutubudan na sin respetuhon ang mga ano, kung sinda mismo, dahil hindi darap ang So, mga sa madaling nagbubuhan. sabi, pag sinumada mo total partner, ang gusto ni CPNP, tul-tul ang Tol-tol mga kapulisan. na men and women Pero in uniform. in fairness sa mga kapulisan tadig di sa Bicol, sabi ko nga ni, ang mga pulis tadig di makatao, makajos, and mapagmal Actually, pa in man sa general kapwa. man partner talaga, gulpi. Oo. Ang mga tultol, mga maray, na mga kapulisan. May nagkakapira lang talaga. Ayo, kaya nga ni sabi ni PNP Chief, iyan nga mga nagkakapirang nakakaraot niya sa ano, pero uniforme, dapat nga yan, tarawan nga yan, ng leksyon. Tama, tama. Kaya- Mabuhay ka dyan, CPNP. Oo. Midbid din si CPNP sa pagiging disciplinarian partner. Garo yan partner si, Isko Moreno baga? Kang oh, naging yan, yan. mayor kang, Oo. kang Metro, Metro Manila. Manila. Abrupt to changes. Oo. So, yan partner, magayon so mga mensahe sa sayang pagbisita digdi sa Bicol. At Actually, siguro, partner, naglangkaw man na maray sumural kan mga oo, pulista. alas 9:30 kasubago, supposedly, mapuon ang press conference. Kaya lang nagkaigwaning delay, kaya alas 10 partner. Tapos pagkatapos niya dyan sa Campola, madiretso yan sa Sorsogon. Mabisita man sa Sorsogon. Mabisita man siya May duman sa aktibidad pa Sorsogon duman. na PNP offices and sa mga media man duman. Nag-aabang man Oh, duman. nag-aabang man. Para maraman man kung ano mga programs and activities na papanginutan kan PNP. Ayun, oo. Yan mga partner, oh. Di dyan nabanggit partner, nagaro i-rehabilitate ang bilog na Camp Simeon Ola. Dahil nabanggit partner, dahil siya duman nakatutok. Nadadangog ko na kasi yan, nagaro papakarayon yan na iistirahon ang bilog na Camp Ola, partner. Nagtutok lang siya talaga partner sa cleansing, kan hanay, kan PNP, siring man partner sa mga bugok da ang mga kapulisan, taranggalon, haralion, sa mga eskalawag, dyan partner ang mga tinutukan niya. Buda, iyan na internal cleansing, mas pa na ipapakusog ni PNP Chief. Tapos, tinawan niya man partner nin importansya itong mga advocacy groups. Aram mo yan partner ng mga advocacy groups. Oho. So mga grupo na katuwang kan PNP, particular itong Muslim community. Oho. Rotary clubs. Yan, oo. So mga And talagang... so iba pa, mga force multiplier pa. Yan, na mga katuwang kan PNP So sa mga saindang kapartner advokasya. sa saindang mga programa. Dahil man kumusta ni CPNP so, kumusta man nga dyan ang mga siring? Mga logo. Oo. Daiman. Kumusta man nga dyan mga... Kabali yan partner sa mga igwaman lamang illegal. dyan, igwaman dyan. Kabali yan Kargan. partner sa mga illegal na mga pigbabanggit niya na talagang tututukan kan PNP. Ayun, di tutukan na maray. Tutukan na maray. Actually partner, digdi sa mga pinalawas na press Release. releases, nakabugtak duman na pigpapa-intensify in cleanliness kan policy to cleanse the community. Iyan na PRO 5 under Police General nga ni na kinakaipuan and continue na pag-intensify kan sa indang campaign against illegal drugs, ining loose firearms and other forms of criminality. Kaya daw ako, basta may mariparukunan mga kalye partner sa palibot kan Legazpi, daraga may mga pulis, niya ko may opisyal na bisita. Ay, syempre, Kapansin-pansin. partner. Iyan kasabay dyan, partner, sa pag-launch kan simultaneous anti-criminality and law enforcement operation sa gabos na units as in station all over Bicol Region. Okay. So, basta importante, tabi, mensahe ta, mabuhay ka, Chief PNP Guillermo Ilazar, mabuhay ang mga kapulisan sa Bicol, basta ang pinaglalauban ta. So, karatula na nakabugtak dyan sa saindong mga building, mga police station, na nakabugtak to serve and protect. Yan man lang ang piglalauman. And of course, salamat tabi kay Police Chief General. To serve and protect. And serve. Balik-balik And man serve. sa nan partner. Serve and protect and serve. Dahil nanindo pag isibay so, and to collect. Dahil na kayo. Yan, importante tabi ha. Thank you so much kay Police Chief General Ilazar sa Mabuhay ka, pagbisita sir! sa Bicol Mabuhay ang mga Region. kapupulisan sa Bicol Region. Ang mga magigiting na mga bayaning pulis natin sa And Bicol. nagpapabati man si Ma'am Malu Kalubakib Oh, at madi. tagapagtaram kan PRO 5. Thank you so much man. Maray na pagkahapon tabi. Mading. Major Malu Kalubakib. Mga tugang, sa pagbabalik kang tabang ora mismo, siyempre, ang piga-abangan nindo na pagtaunin tablet, Ayuda! pagtaunin cash, siyempre may tatabangan pa. Digdi lang yan, mga tugang, sa pamusong tabang Ora ora mismo. mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig.
So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, hindi ko lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi or kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po, sa ngaran po kang organisasyon, ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggila yon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong na-miss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Ngunya na pagka-hapon partner, Oh. igwa na naman kitang Tatabangan. tatabangan. Yes. Particular partner, taga Legazpi City. Yan ang gustong-gusto ko digdi partner sa programang ini. Talagang nangyayari so kagmautan, kagustuhan ni Congressman Saldi ko and Congressman Pido Germin kan ako Bicol Party List. Lunes na ko yan, maging partner. kasurog Correct. ug maging katabang. Lunes ngunyan kaya po nang tatulos ang pagtabang kay bahanta si Miss Lorna Abrego. Maray na pagkahapon tabi Miss Lorna. Yan. Maray na agaman po sa Indogos. Hapon na po, hapon na. Ay, hapon. Medyo Sorry. maliwanag lang ang ilaw ni Maliwanag pero lang. hapon na. Maray na hapon po sa Indogos. Oo. Kumusta tabi Lorna? Taano ta nakapasiring ka digdi sa Action Ko Center? Araw po kaya kaini baling sangon yan po kaya sa kadipisilan kang buhay. Pakiran yan mikropono. Yan. Okay po.
Sa kadipisilan po kaya ngunyan kang buhay na mamatayan mi ngunyan so pagtios ta. So agom ko po kaya Mm. nawaran trabaho sa ngunyan. Di, may ano po kaya ako, ang mama ko may hilang po tapos so kuya ko po may Hilang hilang na, opo, hydrocephalus po. Oo, so ago mo, dati anong trabaho? Sa call center po siya dati. Oo, ngunyan. Kaso ngunyan nawaran po siyang Walang trabaho. trabaho. Iyo ini partner, so ayan so tugang niya partner na may hydro. Mm. Dipisilon Dipisilon partner eh. Nawarang kang trabaho, igwa pang hilang sa kapamilya mo. Tapos so ina mo pa, ay gwapa Oo. man kay kadipisilan. So, kumusta ini anong pangaran kay ining tugang mo? Emmanuel Abrigo po. Emmanuel, pira na ang edad ni Emmanuel? 35 years old po. 35. So mas matua siya kaysa sa imo. Opo. Kaya palan kuya. Tapos so ina mo, ano man po ang hilang? May hearing disability po siya. Tapos maluya din po maluya po ang pandangog. Tapos may diabetes din po. So grabe ang So dahil niya na kadipisilan. madadangog pag nagsusuryaw kita partner ng tubig. Oo. Nahiling ko may kaput permi ining si Emmanuel. Ano yun na? Yan o. Okay po. Yung kawatan niya po kasi pag inaagaw mo po sa iya na dadagit siya. Nariribok siya. Gusto So niya ibig po, sabihin, pero pag may may nakakaputan siyang papel, gigurumos niya, dahil niya pigbubutasan. Opo. Mm. Kawatan niya po kasi Kawatan yan. niya. Opo, Si opo. Emmanuel, dahil nakakahiling. Dai po. Tapos dai nakakataram, dai nakakalakaw. Puon pa kan pagkaki. Opo. So haluin na, kung 35 anyo siya, 35 taon ang araw sa ka. Oo. Dahil talang Opo. partner pigpahiling, pero ang mata ni Emmanuel, nasa luwas partner. Opo. So medyo masilan ang kondisyon. Masela niyan partner siya o. Oo. Gusto niya lang permi magparakulong. Pakira Ay, nimo. pigluwas naman po pag minsan. Oo. Tatiga pa init-initan, ang bukaan. So maliban sa pigpo-problema mo kay mama mo sa tugang mo, may mga aki ka. May sarap po akong aki, 2 years old man. Ay, So talaga. ikaw Lalaki. nag-aasikaso sa inda. Opo, kaya sobrang Wala minsan po kang ibang kadipisil. tugang? Wala po. So ikaw nag-asikaso kay mama mo, ikaw pa nag-asikaso sa kuya mo. Opo, kami po. Ikaw pa tarabang-tarabang. nag-asikaso sa aki mo. Opo. Niya si Ago mo na asikaso mo pa man. Nag-ano po kayo siya ngunya, nag-oro apply. Kaso kadipisil nga magpara apply. Di pa po siya natatanggap. Kaya- Daing trabaho mo niyan. So Pero- saan ka mo nagkukuanin pang gastos? Nagtuturo tinda po kami sa ngunya na sa po ba, pag merindala, rog ka ang ginata. Merendala. Opo. Ayo. Pero pag minsan lang po, minsan maluya din po ang kita, arog ka. Pero believe ako partner digdi kay Kwa. Mrs. Abrego. Maray na tugang, maray na aki, asin maray na ina. Oo, talagang yaon so pagsakripisyo. Maski sakripisyado, pagpadaba. nakasmile. Oo. Yun Yaon po. so dedikasyon partner. Dedikasyon sa pag-asikaso sa tugang sa kamaguran. Oo. So ngunyan tabi, tayaong kadigdi, ano ang pangapudan mo, ano ang mga pangangaipo na gusto mo na may tao sa imo ni Congressman Saldi? So, po, sir, hagad ko lang, maski tabang po na udok sa botndo, maray okay na pito sa muya, maski po, Bako sumakasurusog po lang Si- sa. Makasurusog Oo. po. bako si Manay Chusi ano. Oo. Kasi na-istorya niya partner, nababanggit niya, na grabe ang kadipisilan ng dangunyan. Ang buhay. Nawaran ng trabaho sa iyang agom. Tama. Si mama niya, dahil man makapagtrabaho, may Sutugang niya, may hilang disability man, sutugang Ang niya. pagturutinda man kung minsan kiginatan, On and off. bako man por permita, kung minsan siguro ang tawa bu namang kiginatan. Oo. Ang gusto naman ninda, Biniribid. makaroni. Makaroon, ayan. Oo. Pero dipisil talaga partner ang buhay ngunyan, lalo na Iyan ang realidad talaga partner. Ang buhay mo niyan, Sulong nagkakayod. labi ka dipisil, lalo na kung dai kanin establing source of income. Oo. So ngunyan, saan ka nagguhugot kang kakusgan kasi aram mo bagang grabeng kadipisilan, ikasa na nagtataguyod kan sa indong pamilya. Tapos sabi niya nga ni partner, maluya man ang pagturutinda. Ya paano sa pang-oral daw pala nindo? Paano nito nasusustain? Yung po, minsan, wala talaga. Minsan, may mga ibang tao pa man na po Sa baga, tabang. volunteer man magtao. Kung minsan manay kikaturog mo na sana. Yun po kung bala na. Bala na. Pero bilib ako sa iya partner. Nakaka-smile. Maski na magabat ang sa iyang kamugtakan sa mga panahon na ini. Pero si Manay, dahil niya nalilingawan ang pag-smile. Siguro nagtutubod si Manay na sa bandang huli may liwanag ang buhay. Oo. Paano yan? Di ba araw kayo na sa indong problema? Ano ang kinakahandalan mo? O napapaibi na siya partner. Sige lang. Ano ang kinakahandalan mo na Mangyari. mangyari? Siyempre baga, si mama mo, araw kayo ng sitwasyon, may
diabetic pa, si kuya mo Emmanuel, arog ka yan. So, anong kinakahandalan? Ano po, nag-ano na lang po, pakusog na lang po para ano. Siyempre kay puwanta po, baga magpakusog na lang kaysa i-ano ta pong, problema ta pang maray. Gusto mong sabihin, Lalong dipisil po. Dahil ka nagpapa-apekto, positive thinker kapag irara. Ano lang pong, basta buhay. Oo. Nataga rin na, Nagpapangadji ka? Opo. napaluha ka tabi. Ano ang ano sa isip mo? Ano lang po, maugma lang po, tapos, yung nga po, di ko tig-una na, maano po ako digdi. Dahil nga ni po sa sitwasyon mingon yan, kaya salamat po sa Indugabos. Iyo lang po. Kaya nagbisita kami sa Indong Harong, ano ang naglaog sa isip mo? Di ko pa po tig-una na makabot sa araw kaining punto po. Pag-una ko kung simpleng po, may ibang tao mo po na nagtabang na nagpapaabot na lang kung ninda po baga maitao sa muya. So, dahil mo piglalauman, na pagkatapos may magduman, Opo. talagang igwap pa lang talaga. Aside kan mga Pag-asa. nagtatabang, may matabang pa. Ano? Opo, And opo. siguro, bibihira ang pagkakataon, partner, na may iluwas siguro ni Lorna. Lorna. So, namamatian niya. Opo, opo. So, kaya siguro siya napaibita. Opo. Ini ang pagkakataon, partner, na so kagabatan sa buot niya. So, pigdadaran niyang problema sa pangural daw na pagbuhay-buhay. Ngunyan nailuwas niya. Napaibi siya na may kaibahan na smile. Pag-asa ang naiiling mo tabi, Lorna, na gusto mo pag-uli mo, maugma man lamang sa imong tugang, si mama mo, na may mabibit-bit ka para sa sayo. Sain ka mo sa Google? Purok-dos po. Purok-dos. Sain yan, ang Purok-dos sa Google. Pasiring partner, sa likod ka ng San Miguel, itong road pasisiring duman. Sa Ang luwas mo, duman na. Sa, Oo, ano duman. na? Duman sa Paratinda Kipids. Yan, duman hanggang partner. Oo. Paglawas mo, baga Washington na, Oo. duman. Maagi ka duman sa likod ka na rin kang Paratinda Kipids. Yan. Bitbit mo pa ito? Minsan na, iling ko pa man. Ayo. Oo. So, ang importante, digdi, Lorna, ano man ang bitbit mong kagabatan, maluwas ka, digdi, may pag-asa kang bitbit para sa imong pamilya. May bit-bit pa. And siguro, baka may tissue ka mo Baka dyan. may tissue, tabi ka mo dyan, Medyo napaluha si Manay. Oo. Kay puwantan donasyon na tissue. Ha? Tissue, Ano ora ang mismo. magiging mensahe mo, tabi, Lorna, kay Emmanuel? Kay kuya po, maski di niya po ako nahihiling, di niya ako mas nasabutan dahil nga po sa kamugtakan niya para po ini sa Indugabos, sa imo po. Sa And kay imo po mama duwan mo, kasi anong mama. mensahe mo kay mama? Kay mama mo Kay naman. mama po, pakusog lang po siya pirmi, maski maluya po ang pandangog niya, di niya ako ngunyan nadadangog. Oo. Pirmi ko man po siya sa yatig papamate na And padama siyempre, po sa Indugabos. sa kapartner mo, sa agum mo. Importante yan. Ano ang mensahe mo kay agum mo? Oo. Sa agum ko man po, sana di ka magtaguyod sa muya kasi iyon ang naging mo obligasyon dahil naging Inagum partner mo. Oo, inagum mo. Ayun po. May mga times ba na aaburido si Agumo dahil Package na yan, partner eh. Oo, Pag ilin mo. inagum mo, kasabay na yan, Kaya gabos. may mga times ba na naaburido si Agumo kasi dapat magakuta na ngaya. Kami lang ang naasikaso mong mag-irina. Pero yaon sutugang mo, si mama mo, igwa bang times na araw kayan? Minsan na lang po siya, Demon. So, nababad trip lang kumbaga po. Oo. Na Pero lang. ang apot ko sa pag-asikaso mo kay mama mo, sa tugang mo, dahil mo pa man napapabayaan so love life mo. Ma'am. Basta lang po kung sa pamilya. So mga obligasyon mo kay Mister sa panahon na maliwanag at saka sa panahon ni diklom, nagiging mo pa man. Opo. Okay. Basta tabang man po kami sa O, basta ang importante dahil napapabayaan ang aki na sa dito, no? Importante kay partner eh. So obligasyon mo sa panahon ng kaliwanagan, buda sa panahon ng kadikluman. Dapat it should goes hand in hand. Maski na may problema ka, Tao dapat mag-manage. Okay, partner, araw kayo ng sitwasyon, medyo... Alam ko na, Manay, tissue ora mismo. Tissue ora Lorna. mismo. Yan. Punas na muna kan sa Punas. imong aura. Punas ora mismo. Ayan. Importante yan, partner, na nailuluwas ni Nanay Lorna Yung ang nito, kagabatan. kaya siya napakwanta, siguro bibihira bagang pagkakataong partner, na ansarong ang problema mo, maibulalas mo. Iyo. So, Lalo pag na may partner, pagkakataon, kung bihira kang may makauro na ibang Tama. tao. Oo. Ngunyan, partner! Ano ngunyan? Dahil dyan, Lorna, ang kahagadan mo, so simple sa naman na gusto mo Sugpon! makasugpon sa Kan imong pagbuhay-buhay. pangangaipo. Yaw digdi, Aldwin, pasok!
ora mismo. Ayan. Oh, hoy! Garay ka man sa nag-grocery, oh. Oh, Salamat. Paano? O, yan pa. anong lawag kayo ni partner? Pwede guyo doon? Sige. Oh. Madalang mga tugang tao, si Saong ko lang ha. Ay, gulpi. Oo. May pamahawan, may kape, may Partner, tinapay, may biscuit, talap-talap. may gatas. Talap-talap partner. Oo. May palaman pa. Yan. Siyempre, may tinapay. Oh. Tinapay. Tapos, Uy, ni food partner, bakit packs. paborito mo ini? Yung paborito kan partner. Ah, sige. Ayan. Oh, Igwa ka dakon-dakon. panin. Bagas, dilata, halis ako Bicol Party List, may food pack, may water packs. Anong tabi ang mensahe mo? Kay Congressman Saldico, asin kay Congressman Pido Garbin, kan ako Bicol Party List. Sa Giraray po, sir, ay nagpapasalamat po ako sa tabang na itinaong po sa muya Sir Saldico at kay Sir Pido Garbin. Salamat po sa gabos dako lang tabang po sa pamilya ko. God bless you po. Ayan. And siguro partner, total may mga viewers baga kita permi. Mhm. Baka may gusto pang magtabang digdi kay Lorna, hanapon na lang siya duman sa Oo. Purok 2. Purok 2, Kan Barangay Gugon, Gugon. Legazpi City. Oo, yan. So, tabang hali kay Congressman Saldico, sa ako Bicol Party List. Pero kung may mga kababayan kita dyan na may mahuyong buot, may bulawan na puso, Oo. pwede man nindong dagdagan pa or pwede man nindong hanapon si Lorna Aside kayan, Abrigo. partner, aside kayan, nangako man ang ako Bicol sa pagpapabulong ni Nanay, pangaran nga ni Nanay? Delia, Delia. hindi ka. Ay, Oo. Delia. Sa si Nanay Delia, igwaning diabetes, Oo. so nagrulugan man partner ang mga BTS, kaya ay pagpangako man ka na ako Bicol, Oo. napapacheck upan asin ipapabulong si Nanay Delia. Oo. Kaya bago ka maghali digdi sa programang Tabang Ora mismo, bit-bit mo ngunyan ang pag-asa. Apuira kang bit-bit mo ang pag-asa, may bit-bit kang karton, igwa pa nin. Ano ang Itumang. namamatayan mo ngunyan, Lorna? Maugma po sa buot din. Magian. Nya paano yan partner niya? Dahil garo pigiling ko dahil yan kayang birit-biton gabos. Arin partner. Oo. Ihatod din partner. Ihatod. Salamat. Ora mismo. Ora mismo. Dahil papadinpisilan si Lorna, makakabot siya sa sendang harong. Ora Din mismo. safe dahil ipapatod ta siya ora mismo. Yan ang kamautan kan Tabang Ora mismo, Action Co Center, ako Bicol Party List. Si Congressman Saldico gustong magtaunin kagianan, gustong magtao nin Pag-asa. sa mga kababayan tang Bicolano. Sa pagbabalik ang Tabang Ora mismo, may manggagana nin tablet, may manggagana nin cash. Uy, naan sa itong pigabangan mga ka-aksyon. Tutok lang ka mo. Mabalik ang Tabang Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Ang susayin ko sa atin, dakula ng sambuyan o mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang beneficyo. With this blessing, with this testimonial sa munting sa mga mahiling, mas lalo kami maigos ang matawan ko sa tubig na ma-realisar sa matawan ng Bicolano para po maikot ang we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig.
Dahil may naiisip po na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Mapili na kita ngunyanin winner para sa brand new tablet. Hey! Partner, yun Oh. yung pinag-aabangan kan mga estudyante nagbale sa mga nakaagi niya tong episode. Siring man sungunyan niya tong episode, partner. Aha. Congratulations! Siya, si Abigail Taginod. Abigail Taginod! Ang sa iyang naging mensahe, good day po. Ako po si Abigail Taginod, nag-aaral sa Marshall O. Ranyola Memorial School o MORMS, grade 11 student. Nakatira po sa Purok 2 sa Binti, Kitago, Ang Albay. binti partner, Ginawatan. alos kataning yang kan barangay Hita. Tapos Tabay. Oo. Tama? Tabay, Hita, ayan. Barangay Binti. Tapos tuhod. Barangay Binti. Tinagalog, Barangay Binti, Kitago, Ginubatan, Albay. Hoping po na mapili niyo po ako na mabigyan ng tablet kasi isa lang ang ginagamit naming cellphone ng aking kapatid. Kahit po pang online class, nahihirapan po kasi kami na sublian nin cellphone. Sana po ako po ang mapili at mabigyan ng tablet. Mahirap lang po kasi kami at walang sapat na pera para makabili ng bagong cellphone. At saka po, pandemic, walang trabaho ang aking magulang. I hope sana ako po ang mapili. Ayan, congratulations! Oy. Ika ang napili, Abigail Yagas Taginod. Abigail Yagas Taginod. Taga-Binti, Kitago, Ginubatan, Albay. Congratulations! Ara mo partner, kadakol nin mga estudyante na namimibi, nangangadji, na sinda talaga manggana ning tablet. Actually, partner, gulpi na ang nanggagana, di ba? Kaya labi-labi ang kaugmahan kan mga estudyante. Kaya baga ang termino, may nanggana na, may manggagana manggagana pa, may manggagana pa. Correct. And may manggagana. may naghahalat pa na manggana. And may mga manggagana pa. Correct. And may manggana pa. Dahil katapusan, partner. Tama. Na panggagana. Kaya ganadong-ganado ang mga kababayan ta Yan ang sa kamauwatan ni pagkantabay. Congressman Saldi, ang dakulan, manggana. Dakula Kasing ang matabangan. naging ganado. Of course. O ganyan, partner, mapili naman kita. Kan sa tuyang maswerteng manggagana na naman. Gana na naman! Pero, Pagkatapos kang tablet, cash wrap Cash na naman. naman. Okay. Tira mo yan. 1,000 because 1,000 today pesos. is Monday. Monday. Pasok ang May may wagang wagang garapon. Ayun. Ayan, May ulo. maywagang buhok. Ang may wagang buhok. Si Jamie Matasinio. Oy.
Ang barita ko magaling na. Siyempre, partner. Yan mga nadadangdang kong Aram mo, chismis. partner, ang bago mo niya na sexy. Nadadangdang kong mga chismis yan kan mga gwardiya dyan sa luwas. Gwardiya, pang gwardiya ang peg. Ah. Ibig sabihin, partner ngo niyan, ang bagong sexy bagang ngo niyan, mga malaman. Ay, totoo yan. Yeah, bulapsus ang atod kaya. Takun puro naman sa nato lang, partner. Pangit, makulog, partner. Kulog. O, partner, bunot. Matuso ka. Logo. Lugo. Oh, chiching. Talaga, palibasa ang topic mo niyan, may connection sa logo. Logo. Ayan. Ang nanggana! Nanggana. Ning 1,000 pesos. 1,000 Ngunya naman, congratulations day. in advance to Rolinda Dison. Kung ko pa lang sa pangapod ko. Tadada! Rolinda Dison. Rolinda Dison. Dison. Okay. Ang numero, Numero. 0931 0931 797 797 57 57 46. 46. Ano yan? Smart Globe. Smart. Smart. Sige. Rolinda Dison. Rolinda Dison. Taga sa inda winning winner. Uy, nagre-ring si Rolinda. Rolinda. Rolinda, maray na pagkahapon. Ha? Maray na pagkahapon po. Sino to? Rolinda. Huwag kang magtatampo sa grasya. Ayan. Rolinda. Nagano ka, Rolinda? Pa? Nagano ka ngayon? Wala po. Ha? Wala po. Wala kang po, ginagawa. Wala kang ginagawa. Hindi ka pa naligo sa mga oras na ito. Dito po. Maray ka pa, day kang ginigibo. Nag-almusal ka na. Opo, nag-almusal na po. Opo. Nagsaing ka na para sa panangalian. Opo, nagsangal na po. Anong ulam ninyo? Naniluto mo? San Marino. Ha? Ano? San Marino. San Dilata. Dahil pa na tigluluto. Dire-diretso na yan. Ah, Tagasayin ka tabi. Rolinda. Rolinda. Yes. Taga-saan Tagasayin ka? ka po. Taga... Saan? Nakalipat lang po. Taga saan? Nalipat pa lang kayo. Taga Taga saan? Taga-saan ka? Taga... Taga lang po. Letter. Villanueva Street. Saan yan? Villanueva Street po. Villanueva Street. Saan na lugar? Anong bayan at saka anong probinsya? Nakalipat ko lang po. Anong probinsya po? Saan po? Saan po? Ano, nag-ulitas po sa Nuevo. Ano da? Taga saan po? Metropolitan. Saan? Sa China? PMK, 38 lot. Villanueva Street, Caloocan City. Caloocan City. Oo! Ang layo! Malayo. Taga Caloocan! Taga Caloocan. Bicolana ka ba? Po? Bicolana ka? Hindi po. Hindi po. Opo, pero Nanay Rolinda, sumali ka po ba sa raffle? Sumali po. Saan po yon? Saan po? Saan ka po sumaling raffle? Nanay Rolinda. Nag-online po ko sa ulo. Nakalimutan ko po kung saan nag-film. Nakalimutan niya, partner. Oo, nakalimutan niya. Pero nag-comment ka po sa isa pong episode. Opo, nabasa niyo po yung balik ka. Opo. Saan po yun, ma'am? Nag-comment po ba kayo sa Action Co Center? Opo, nag-comment po ako. Okay. Anong sinabi mo doon? Ano po sinabi mo doon? Ang nakalimutan ko po kasi po, dami ko po kasi yung ginagawa sa ito ko, yung pinakalimutan ko minsan. Ayun, ang dami niyang Ayun. pinagkukumintan, Opo. partner. Anyway po, Nanay Rolinda, congratulations po. Isa ka po sa winner ng 1,000 pesos from Action Co Tabang Ora mismo. Ako, Bicol Party List. Thank you po. Okay, parang malungkot ka po, Nanay Rolinda. Ikaw lang ang nalaman kong nanalo na walang kasigla-sigla. Hello?
Hello po. Opo, parang hindi ka masaya. Masaya po. Ayan. Salamat po. Ano po ang mensahe niyo po kay Congressman Saldico At sa Ako Bicol at Party sa List. Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako dahil isa po ako napili. Okay po, congratulations Okay. po. Maraming salamat. Maraming salamat. Nanay Linda. Ipapadala na lang namin po ang iyo pong pinanalunan na 1,000 pesos. Okay po. Thank you so much. Welcome po. Ayun! Parang hindi siya masaya partner. Or baka ganun talaga siya. Yan ang patunay, partner, na digdi sa programa talagang Malayo ang nararating partner. malayo ang nararating Oo. sa kagabos may tsansa. Correct. Sipon mo. Taga Senito partner. Taga Villegas Street, Caloocan. Caloocan City. Pero Congratulations. ang partner niya, yung Bicolano. Rolinda Dizon, congratulations po. Ikaw po ang nanalo, maswerteng nanalo ng 1,000 1,000 pesos. Sa aga may manggagana. May makontak sa imo, Rolinda, kung paano mo makuhaan sa imong premyo. Sa aga may manggagana. Yes, sa mga mautman manggana, kinakaipuhan lang nindong, mag-like at sa muyang official Facebook page, asin mag-comment sa muyang episode kung paano, kung natakaipuhan nindong manggana or kinakaipuhan nindo nin cash prize. Dapat magtagka mo nin FB Friends. Yan. At saka, siyempre, mag-share. I-share Yes, ang episode ng importante programang yan. ini. Iyo man yan ang dapat gibuhon kan mga nag-aantabay dyan sa radyo. Pati naman so iba pang mga kababayan ta na nag-aabang sa Facebook Live. So mga estudyante para sa tablet, digdi naman para sa cash, gabos na klasik ang tawo, pwede. Yes, iyan para sa cash prize. Duman man partner, sa mga estudyante na nagmamawot manggana money na brand new tablet, parehas lang ang mechanics pero ini strictly for students. Yan. Tan pinakamawot ni Congressman Saldes ni Kong Pido, kay nakaipuhan ang manggana sa tablet, dapat mga estudyante. Tasindaan na nga ipong maray kang tablet. Kaya magagamit ninda sa indang online class. Tama. Kaipuhan lang mag-like ang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana ning tablet, asin mag-tag ning turong kapwa estudyante. Yes! Digdi lang yan, mga tugang mga kabarangay sa pirminindong pig-aabangan, tabang ora mismo, Action Co Center, kan Ako Bicol Party List, siyempre, mula sa puso kan sa muyang mga representante, Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Asin dyan ang mga ka-aksyon, nagtatapos ang Ay, salamat, programa. partner. Ngunya na Aram mo, pagkaldaw. partner? Nata. Tapos na? Mainit na partner digdi sa laog. Mainit na dahil nakulon an sa tuyang mga pinapagana asin natatabangan. Kaya mga ka-aksyon, kamian sa indong nakairiba dahil iba. Ako si Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador Can Bicolandia. Ako man po, ang sa indong likod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Sa agaliwat kita magiribahan, digdi sa programang Tabang Ora mismo. God bless Bicolandia and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.